Tha e cho fada air ais a-nis, tha e doirbh cuimhneachadh dè thachair. Thòisich an dol a-mach uabhasach le dithis ann an aon chlas-rùm. Bha sinn uile gu math àbhaisteach roimhe sin. B' e bha math nuair a bha sinn uile a' cluich a-muigh. Bha saorsa againn nach robh aig a h-uile sgoilear, oir ged a bha an sgoil fhèin a' tuiteam às a chèile, bha an raon cluiche cho mòr is farsaing. Bha e mar rìoghachd shònraichte againn fhèin. Cad e seo? Dè th' ann? Chan eil fhios agam. Nochd iris anns an sgoil aon latha. Cha robh sinn cinnteach cò às a thàinig e. Tha mi a' smaoineachadh gum b' e Dùn Bhògain an t-ainm a bh' air. Sgudal a bh' ann. Ach air adhbhar air choreigin, bha sinn uile air ar beò-ghlacadh leis, agus le Isabel agus Hector. Bha iadsan mar rionnagan. Bha a h-uile duine airson a bhith coltach riutha. Nuair a thòisich iad air an plastic surgery, rinn a h-uile duine againn an aon rud. An ceann greiseag bha e cho mòr do-dhèanta diofar a dhèanamh eadarainn. Thigibh a-steach. Madainn mhath, ciamar a tha sibh uile? Math. Trobhad. 'S dòcha an rud bu mhiosa a bh' ann, bha sinn uile den bheachd agus a' creidsinn gum b' e Isabel a bh' annainn. Isabel, suidh sìos. Hector, suidh thusa sìos cuideachd. Suidh sìos. Mar gun do dhìochuimhnich sinn cò sinn. Bha na gillean an aon rud, bha sinn dall a' feuchainn ris an dithis sin a leantainn. Cha d' fhuair duine a-mach às beò ach mi fhìn. Thug e buaidh uabhasach air ar coimhearsnachd agus an sgoil. Airson a' chiad uair ann am bliadhnaichean, bha barrachd is 40 sgoilear anns an sgoil. Taobh a-staigh latha, chaill sinn sianar. Cha d' fhuair duine sam bith seachad air. 'S math gun d' fhuair sinn cuidhteas den iris fhoiteil a bha sin.